Þannig þrýr Evrópuleikir, þrýr sigrar, það getur ekki verið betra. Það réttur, það bara, þetta búið að vera hrikalega skemmtilegt og nú bara að klára síðasta leikinn og þá verðum við toppanum. Þú veist, í fyrsta markinu sem þið skor, þá eru þeir að setja þetta pressu upp í hotni og þið leysið þetta, þú átt þarna lykilsendingu upp völlin. Þú veist, er maður aldrei stressað með svona sendingar inn á miðan völlin? Jú, þetta nú minna stress kannski, ef maður inn á völlin, þá fer minna gegnum hausnum manni og maður bara þarf að gera þetta. Þetta kannski er þetta ekki ideal uppspil hana upp í markið en þetta gekk í þetta skipti og það er að þóra þessu til að komast upp völlin en þetta gekk bara fínt. Og ljúft að sjá þetta hefnast. Já, algjörlega. Svo áttu bara draumasendingu í gegna á Svenna. Varstu að velja svona hvort þú ætlar að finna í gegn? Já, ég veit ekki alveg hvað þess að þetta er. Já, ég var bara sá Svenna hann á hlaupinu í gegn og ákveða að prófa ykkur að snuddu hann í gegn og það gekk í þetta skipti. Er þetta, þú veist, maður sjá þig spila þrjá Evrópuleiki, búin að spila alla bara virkilega vel, er þetta, ferðu upp á herra plan bara sjálfur, finnurðu það? Já, eða þú veist, ekkert endilega þannig, það er bara allt búið að smetla, menn eru með 100% fókus og ég er kannski búin að spila kannski aðeins aðra stöðu heldur en ég var að spila í byrjun tímabils, komið svona kannski aðeins niðar, sem ég finnst líka alveg þægilegt og vera svona box to box og Mér finnst að allan er ganga vel einmitt núna. Meira í boltanum? Já, og mér finnst fínt að vera í boltanum, þannig að það er gengur fínt núna. Hvernig svona sérðu markið sem þeir skora? Er þetta klaufalegt, er þetta bara óefni? Shit, ég man ekki hvernig það var, hvernig var það aftur? Fyrirgjöf sem að, ég held að það fari í Rodri, frá mér sér þetta óefni, sko. Já, þetta er bara svona, þegar það er að koma nú á krossum, það er ekki að verjast þessu öllu, en það dettur bara fyrir hann að minni mig og ekkert við því að segja þessum. Bara gæði eftir okkur að koma tilbaka, skoruðu ekki annað nokkur mínu setna, þannig að það er bara frábært. Sko. Hvernig leiðið með setna áleiki? Þeir eru að liggja svolítið á okkur? Já, sko, minn leið bara fín. Mér veist það ekkert eitthvað rosalega hættulegir. Eða svona, við vorum alveg með því nokkuð meginn, en við hefum nú hótt að halda aðeins mér í boltan, en það er dálítið. Það líka til bara að setja staðins niður þegar við komast yfir og það gekk í þetta skipti en það væri náttúrulega ideal að kannski halda aðeins mínu boltan og það er ekki allt ætti í þessu. Tvekkja marka fórstu fyrir setna líki, hvernig horfðu það við þér? Bara frábært, bara fínt að fara út með fórstu. Við vissum að við þurftum að vinna hennar leik, þetta verður allt annað leikur við hennar úti, þannig að við verum bara að spila þann leik eins og þennan, sko. Ekki falla allt og mikið niður og reyna að komast aðeins upp fyrir boxið og ná að spila boltanum, þá hef ég fyrir að trúa þessu. Eru þið farið bara að líða eins og sért á greiðavellinu þú ert að spila þetta? Nei, en þú veist, þetta er rosa flott af öllu þannig að það komið mikið að liði sem býr í bænum og margir félagar mínir búið í bænum og allir komin að hinga þannig að það er mjög skemmt að sjá þá alltaf eftir leik, sko. Bara lokum, bara tíðindina á dögur, þú framlengi við KA, var þetta erfið ákvörðun? Já, þú veist. Erfið og ekki erfið, því ég var bara að skoða mína möguleika og það er ekkert launingamál, endilega með KA per sé að gera, sko. Það var ekkert að þetta gekk illa, mér langaði bara að skoða hvort að eitthvað annað hendaði betur og á þessum tímamúti þá voru KA tilbúin að gera mikið fyrir mig og þannig ég framlengdi og það er ekkert við því að segja. Voru margir aðrir möguleikar í stöðin? Já, ég var alveg eitthvað bara saman. Þetta er eitthvað þegar menn eru að vera samvinnslausir, það er ekki að borga neitt fyrir það og til mig alveg vera ágæðan leikmann, þannig að það voru eitthvað okkur liðið, þannig að það er svona misjað áhrifin kannski. Lokum, finnst þér óþægilegt að tala um þetta? Já, svona aðeins, ekki þannig, það er ekkert launingamál, ég var að skoða hvort því það væri eitthvað sem ég væri til í að skipta og þannig að endanum var bara KA fyrir valinu og það er bara svona. KA hjarta að spila stóru rulli? Já, auðvitað, ég er alltaf mikið gámaður og síðan henni ég tók þess að bara ákvörðu fyrir sjálfa mig og bara það sem ég hef á Akureyri er bara ég klára skólan, komið frá bara að vinna þannig að þetta spilaði allt bara stóra rullu þannig að ég er bara sáttur. Takk fyrir þetta, Danni.